wedi sôn am bethau positif, pethau gwefreiddiol a defnyddio'r gair hyd yma, ond dydy'n felly drwy gydol y llyfr. Ac 2003 dwi'n meddwl oedd y noson gonedig, cynllwyn, beth bynnag da ni eisiau ddefnyddio yr noson o fynd â lw, dwi'n meddwl os na fynd â lw oedd o, ond yr ymgais yma i'ch disodlu chi fel arweinydd, be ddigwyddodd o safbwynt chi cyn y noson honno a be ddigwyddodd wedyn? Mi roedd canlyniad yr etholiad yn dipyn o siom, a dych chi'n bod fel mae pethau yn dibynnu ar ryw chydig, ryw ddyrnad o bleidleisio. Chi colli Llanelli o ddyrnad ynddo, ryw 100 a Conwy, a colli un sedd ar y rhestr o ryw, dwi'n meddwl mae ryw 20-50. Wedyn oedd chi'n colli 2 sedd, ella mae ryw 200 o bleidleisio draws Gymru de, ac oedd o'n dipyn o ergyd. Wedyn wrth gwrs yn naturiol ddigon, y person sy'n cymeryd y bai, y methiant ydy'r arweinydd. Ac o'n i di ryw feddwl, chi, ella bysa rhaid i mi ymddiswyddo, ond mi ges i sipyn y sgyrsiau, a dwi'n gyfeirio dreini yn y llyfr, a mae'n rhai ohonyn nhw'n ystafell yma. Ac o'n nhw'n dweud, na, nid y fai di ydy bod hyn i gyd i digwydd, mae'n mynd y ddyfnach, llawer iawn dyfnach, mae yna bethau eraill, a mae rhaid i ti aros ymlaen i sicrhau bod y pethau yna yn cael ei delio efo nhw. Dyma fi mewn i grŵp Plaid Cymru a gofyn, dwi'n ofyn i bob unigolyn yn y grŵp. Be ydych chi'n deimlo, ac yna neb yn fodlon gwneud i byd, felly mi nes i gyhoeddi, chos oedd y wasg eisiau gwybod, mae'n mynd cyhoeddi, byswn ni'n aros ymlaen. Ond wedyn, wrth gwrs, mi ges i'r ymweliad gan un aelod o'r grŵp oedd yn dweud bod yna hanner dwsin o aelodau'r grŵp yn teimlo bellach bod hi'n amser i mi fynd i ymddiswyddo. Ac wrth gwrs, oedd y nifer y 6 yn arwydd y cael, chi fod. Sa'n wedi bod yn llai na 6, sa'n wedi bod yn, ond gan bod o'n 6, oedd yn hanner y grŵp, oedd y grŵp yn ddeuddag, wedyn os oedd hanner y grŵp yn teimlo, dylech chi fynd, wel, oedd o'n rhyw fath o arwydd yn dod. A beth hwnna, mi nes i ymddiswyddo. Be o'n i wedi dallt oedd bod yna 4 aelod wedi bod yn siarad noson cynt drost beth bynnag oedd y cyri ac wedi penderfynu y dylid gyrru'r negas yna i mi. Ond wrth gwrs, doedd 4 ddim yn ddigon. Wedyn yr rhaid cael 2 arall rhwng y noson honno a'r cyfarfyddiad. Ac oedden nhw'n teimlo bod nhw wedi siarad efo 2 a felly oedd hynny'n digon i ddod acw. Felly mi nes i ymddiswyddo yn sgil hynny. A 2 loed, ynddo? 2 loed, ia. Roed enwau, 2 loed, ia. 2 loed doth i'n gweld, ia. A 2 wedyn, oedd yn anghyfforddus yn dod, y cradur oedd yn dod i roed y negas yma. Gael ei hel mewn ffordd, braidd, yn un pam a fo gafodd ei ddewis. Ond beth bynnag, fe ddoth 2 ac oedd yn amlwg yn anghyfforddus ac oedd o'n ddim yn gwybod yn union sut i ddeud. A mae fi'n deud yn dweud, gan dy 2, mae'n ti negas i roi, jyst dyda hi. A mi nath, rwsyd. A mi ath o'n sydyn wedyn, lle. A wedyn nes i ddall, wrth gwrs, mi oedd wedi digwydd.